direko ke hlokometse go se khutlile. Ho jwang? O batlile ho etsa qeto efe? Wa tseba direko nna ka nnete ha ke tsebe hore na ho tlile jwang hore ebe ke fuwe lesi eo ke e fuweng. Ha se phoso ya ka. Ditaba tseo kaofela o tla di hlalosa ka lekgotleng ka mane. Gele, banna wa nkga dikana-kana Ele o bua ntate Sephephe. Nna ke tsa tlohela ho nkga monate. Ke ke diphewe ke thatohatsa. Ao banna mme Mathabo. Wa tseba nne ke sa tsebe botse hona diphewe ke mang. Ash. Nna ka nna ke kopa ho sireletsa ntate Sephephe. Motho wa Modimo o nang pa ipuela fela sa tsebe hore ke maphileng. Ya dumpe Salamine. He mosadi ha e rate khotso yenwa. Wa tseba nna ha nka utlwa go letsitse dinomoro tseo ke tsona ka hona ke tla dumela. Ha ke nahana ka etsa botsotsi tsa hona tje. Gore o na tshwile ho Ka boikokobetso bohle. Hey, ho bapala team e kgolo tse puso. Na bo etse wa tje. Ka nnete ne ke kopa hore mpilo e shebella le bontate ba ba. hona bothata ntate Sephephe. O ka ya wa le tlosa bodutu. Direko. Ke kopa o be hlokolosi haholo nako e ntse o itukisetsa ngata ditjhelete tsa hao. Ke ba hlokolosi ke eng mme Mathabo? Tjhelete eno ke tjhelete ya hao. Mme ke tjhelete ya hao o le mong. Ke kopa o ska ba kenya mmale ka ditabeng tsa ditjhelete tsena tsa hao. Mme Mathabo, ke wena ya ka buang tje. Wena ya neng a sa batla ha ke di thola ke le mong tjhelete tseo. Ausi Malego. Nne ke rena motho wa Modimo ya wele mentse re bua ka yona na o la ena hana. O a re tla nne re bue ka yona ka ba eng. Ao motho wa Modimo. Ne ke rena o la ena hana wa nka qeto na. Lebitso la ka ke Direko Mokoena. Ke letsa ke le kgathana mona. Ke moradi wa mme Mathabo le ntate Phello Mokoena. Ke letsa mabapi le letsete leo ke le etseditsweng ke ntate wa hae. Manana. Ho jwang? Ausi. Ke hantle hle. E ka wena dia jwang ka ho wena ka nqeo? Ho betere a tseba. Ha ho loke motswalle wa ka. Hana kopa hore ebe sale re bua ka mathata ha re bua. Teng mo jwale hle. Ya tsa monate ko re taba tsa letsete la ka ntse di tsamaya hantle. O no fumana Nadia ho kae? Ha bobebe fela. Ke utlwiletse mme Mathabo. Ba itse ke itlale Mantaha. Haebo ke ditaba tsa monate ya ka ka ngwanana. Jwale o ya le mang? Ke le mong, ke ra ke atle letho. Ngwana tjhelete ena e lokela hore e fetole bophelo ba hao. Ntate wa hao o ne a hlile a batla hore ha e fihla ho wena e fetole bophelo ba hao. Ke ntse ke mo rata le mateng ntate wa ka. A khona ngwana. Tsa ke na le moralo o hlakileng o hantle bakeng sa yona. Wena o itlolele nna fela o tla bona. Ao. Hai nna mo Thabo ka nnete se go tlwaetse. O tjho jwalo Ka Modimo. nna o mpaletse ha ke so tlo ntho tjena. Hai nna ka nnete. A ke re bole nna ke phela ona letsatsi le letsatsi. Le topo ene di le ntse sa behlena le behlena. Ke mosebetsi o tla etsuwa ranche. Ka nnete mme Mathabo. Wa tseba ntate Sephephe ntse ke nahana ka taba ene o ileng wa nkeletsa ka yona hore ke kope tshwarelo ho Direko. Oho. Hai. Ke nahana mme Mathabo ka nnete mohopolo ke mohopolo motle haholo. Hele. Ka thaba ka utlwa monate. Ke ntse qeto ya hore ke mo atamele ke kope tshwarelo. Le ha jwale ha ke nahana hore na ntho ena e tlo ntlhaisa hanyane jwang ho mmalere
ho itabolele ko jetse ntate Sephepe. Ka nnete mme Mathabo o hopole hore sena o se etsetsa wena e seng batho gore o tlo ikutlwa o phuthulohile o na le thabo o na le lerato o ke o kopa mme Mathabo ke o kopa Tshweteng o bua nnete. Ke kopa ke nke monyetla ona hape ho leboha ka nnete ka keletso eno. O ntse le motho a bohlokwa wa tse. Ka nnete wa ntewela nna ka nnete. Ntate e re go sia ke tshwe wena o itse motšheso ha o tsana. Thank you Mathabibo. We could walk this autumn town. Find a place to be alone. Look into your eyes, feeling butterflies. We could dance under the stars. Hela wena sephukupuku ha o sabe le go kgaletsa ntse o sebedisa phone ya ka sephukupuku e wa seba lo seba sephukupuku se mmomao shaba mona wena thokolosi ya motibong ntse go kgaleme ha o tsebe go fala Direko hanta o tla nsireletsa neng ho mmalereko kapa o thabela ha duletse ho dulantsa ntho ha ka tsatsi le lohle kaofela Empa ke nna ke dulang ke le kgalemela ka tlong ka mona. Ene ke le kgalemela le babedi hobane le tsa ntho tse tshwanang. wa tseba o nthoile hore ke be ke bone ka mora ho etsetsa dintho tse ngata ha ka le kale O tlohelle ho nketsetsa bokgopo. Direko ha ko etsetse bokgopo o ya ha ona le mohlang ke tla o etsetsa Ke kopa o ko inahane hantle mme Thabo. Haeba o motswadi, haeba wa nthata, ke kopa o tlohelle ho nketsetsa hei ka nnete motswalle ke ne le utlwa ke na le bodutunyana tjena e ka ke hloka motho wa ntate Ke a tseba nako e jolo e na le ho fihlela motho wa wena ke a tseba. hai e tswe ke ntse ke na le sebakanyana wa tseba pelong ya ka moo sa Sephepe ne ke nahana hore ke mo fe monyetla ke bona hore na re tla fella kae Nna motswalle wa ka ke go latela pelo ya hao. Haeba e le ho Sephepe monke. hei ene wa tseba hore na kgale a nthata jwang ngwane wa motho Ke nna a tsebang taba eno hantle, ke e tseba hantle. a kore ke lokolle pelo ya ka ke mpe ke mo fe monyetla ke utlwa se ke na le ntho e mo ratang a tseba Jo, bosephi. Ke beng ba dipelo ko hwetse. e se le ena monga pelo Fela ke a mo lebohela tseba. Ke monna yo sala ho rata hle. Wa hwa le ho moreneng. tla nne o bohe mokgotsi Autumn town. Find a place to be alone. Look into your eyes, feeling butterflies. Baby.
Ela, mena basadi ba ntate. Au se ka. Hai, ke a leboha ka nnete o dumella ke bolo. Ene ba shisa bashara ba. Ke thabile ha o thabile ntate Sepepe. Tse putswa. Bana pase tsa bone ne ka di hulwa ka kgwele. O re bana ba ile pass. Ta. A pass. Ke a bona hore ne ba tuka malaka le bana ba bona. Ampefela. Ko motho tsa me o lo ithoballa. A go kwa seputa se nkgang ka mo. Sis. Matrabibo. Re ke tle ke o lokisetse dijo he o tlo mpotse ba o kgale ha monate o tseba o ja o sena wala. No, it's all balas. Wena. Ke ne ku tlibeng ba yona ntse ba bua ka yona. Wena ka go tsitsiya Maria go nka thula hohle le wena. Bebe ya le bosi geo. Bebe ya. Ai ne ke o tlohella hle ba bala ntate Sepepe. Ra tla ka mkgono bo jile ka teng maobane. Ha bo se roko. Ga kopana. Oi. O se go ka nnete ke swabile haholo ebe o mpone ke le ka tsela wa lo ka nnete o swaka. Jwale o bua haholo fela. Le kgale. Oi, ke kopa tshwarelo. E ke a hlola etsa la ntho jwa. Go ka ba ka utlwa ko tla ke ba bala sa letswa. Wa tswa ntate Sepepe. Nna ke nana hore ka nnete ha o itjelletse tje o no itulele ka ha hao ka mane o tla re bona o se. Ka nnete o se dira go ke a hlola etsa la taba mofuto ba hape ka nnete ke o tshepisa. Ntate Sepepe. Jwale le wena se ka go bolaile motho tje. Ke le ke mpa ke inela le ntho tse ngata ka hlong ka mona. Ke mokgona ne ke boreile. Hey, kopa tshwarelo ka nnete. Wa tseba o se dira go nna ka nnete ha ke batla o sitelo le gwala ka nnete. Ha ona bothata ntate Sepepe. Bolo ha ile teng o tla nojo. Ha ke na ho hanela. Ke a leboha mongaka. Ke a leboha le gwalaka. Be. Ke ne ke re ke tlo tla ko botsa. Hana wena o na bofeng? Ka nnete nna ha ke leo. Ke nella o shabat. Ai, ntate Sepepe. We could walk this autumn town. O tsile hantle mme Mathabo. Ke a tsoa di ka go wena. Nka nnete. Ka ba ga motlama. Ke thaba ha go le jwalo. Tshirako. Ke tlile mona go tla bua le wena jalo ka mohodisi motswadi wa hao. Hai. Mme Mathabo. A tseba ke kgathetse go bua ka ditaba tsa ditšhelete. Tshirako ha ke atla mona go tla bua ka ditaba tsa ditšhelete. Ka go ke tebele mme Malerebo. Ha o jwalo Direko. Ke kopa o mmamele. Ke tlile mona ka pele go thammadi e tletse maswabi ka mora hore be go entse dintho tse ngata tse bohloko. Ke mametse mme Mathabo. Ke kopa o mpolelle nnete fela. O ska ba nswabela. Ho tlo etsahalang ka nna? Ke a tseba go go entse dintho tse ngata tse bohloko, mme ya haufinyane tjena ke ena ya lesi ya lefofu. O tlo ntebela mo di kgapa. Mme Mathabo, ha ke na morero wa ho tebela mona ho ga. Ha ke na morero o mo. Nke ka lebala melemo ya hao bophelong ba ka. Hobane o bile motswadi ho nna. Ke a leboha Direko. Ke a thaba ho utlwa mantswe a tswang ho wena.
Ho na le taba e nngwe ke batlang ho a ke re wa hopola hore ha ke le tje ha ke kgone ho ba le bana ba ileng bana. O so ka inahanela hore na ke ne ke thabile ho le ho kae ha ke o hodisa bile ko bitsa ngwanaka. Mme taba eno ke taba e nkekeng ka enka hanyenyana mme Mathabo. Mona ke lapeng. Ha hona moo nka o tshepisang teng. Ka leboha Direko. Ke leboha ho menahane. Ke a tshepa bile ke a dumela hore taba tseo di tswa botebong ba pelo ya hao. Ha o jwalo. Ho jwalo mme. Ndede Sephep. Wa tsana ke sana no go tlo tsona le matla o sebetsa ka tsinde. Haiya, e le go banna tautunene bo jele maobane. He kubetse. He o nketse ditse letsatsi maobane. Haiya. Wa tsa haebe motho ha sa hopola na o itseng ho mang. Ke phoso e kgolo. Ha se ka o tshwenya taba eno. Wa tseba ha fela ho sa o so raka motho. Iska ba o tshwenya. Tjeka nnete o simale go ka nnete. Ke kopa tshwarelwa tseo. Go taba bohlokwa go re se go kopile tshwarelo ho mongaka o se Direko. Ke tla qetella ka mme Mathabo. Ho ha. Ho Mathabo teng. Ho ha. Ska ba kopa tshwarelo ho Mathabo. Ho ha o ska ba leka. Bokanete nna ke batla motho a nkuke ka pelo. O lokile Mathabo a ikuke pileng. A ke re ke ha pelo ga re tlo se kgotsa ke Mathabo mona. He sheba bona he. Ne ke re tabele ne ntse re bua ka yona. Re tla bua kana go le bontshanyana. Ke a leboha o se Malreko. La Mathabo. Monna. Mona ga taba tsa ka ditlalo ka pakeng tsa ka le dikeledi monna. Bona ka ipelo monna a ke wele tsatsi le monna ke a ngwetsa go tsatsi le ke la dikela ga somfe ka gabo monna. Wena monna go nthwene ke fila le madi mona wena monna go ngwane o hlile wa ngata eno wena monna. Bona ya ntse buketa go skala sa tshepo go. Mati o nya mo sa toka. Monna te monna o nkeleditse hantle moshanang go. Monna bophelo monna o hlokala metswalle tshwana le wena tjena bo. Ke gatelela monna e se he go fana ka go yentse ka kelelo. Monna e hlile ho jwalo wena monna ke a o etsa ho jwalo. Go tsaya ngwana wa batho hantsa ke da go spela monna. Bona Mathabile go lwena wa e fila wena monna ntho. Wa e fila boy. Ka pele. Bona Mathabi bana. Then the night turned into day. And I was thinking you should stay. Memories for our house to hold will carry till we're gray and old. So hold on to